estrada ligasaun Atsabe ba munisípiu Bobonaro kotu, no reprezentante povu iha Parlamentu Nasionál husu governu orienta IGE hodi normaliza. Kestaun ne'e levanta husi deputadu Domingos Augusto Decker, tanba nia parte simu kontaktu husi komunidade iha suku refere, hodi hato'o sira-nia preokupasaun. Estrada kotu iha Haubá, entre suku Maliubu, Tebebui ho Kolimau, ne'ebé halo ligasaun entre postu Atsabe ho Bobonaro. Situasaun ne'e autoridade lokál no populasaun husi postu Bobonaro ho Atsabe preokupa tebes, tanba difikulta sira-nia movimentu. Portantu, autoridade ho populasaun sira tenta normaliza ho manuál, maibé labele tanba udan no mota boot. Bondia ba ita-boot sira. Dadeer ida-ne'e ha'u atu hato'o nafatin preokupasoens autoridades lokais ho populasaun husi postu Bobonaro ho Atsabe kona-ba estrada ida ne'ebé agora kotu hela iha Haubá, entre suku Maliubu, Tebebui ho Kolimau. Estrada ida-ne'e, ha'u depois konfirma ho autoridade sira para sira atu halo normalizasaun, maibé labele ke'e ho liman tanba udan mota boot, sobu ninia kle'an kuaze metru 5, ne'ebé imposivel para populasaun atu hadi'a. Ohin dadeer, xefe suku Kolimau ho Maliubu telefone direta mai ha'u, atu aproveita biban ida-ne'e, hato'o ba governu liuhusi Exelénsia Vise-Ministru Asuntus Parlamentár, karik bele husu ajuda ba IGE, tanba ha'u hatene eskavatór IGE ninian ida movimentu hela iha área Lourba ho Malilai. Ne'ebé karik bele hakat liu mai normaliza tiha para bele fasilita komunidade. Estrada ne'e difikulta komunidade postu rua ne'e atu halo sirkulasaun ba mai. I ita hatene katak Atsabe kuaze ke nesesidade moris tenke bá hotu Maliana. Ne'ebé difikulta tebetebes sira. Iha duni estrada suku Maliubu nian, maibé la iha kondisaun. Tanba subida maka'as, la iha kondisaun para atu ita-nia povu bele uza para halo sirkulasaun. Ne'ebé ha'u-nia ida-ne'e de'it maka atu hato'o, dala ida tan husu ajuda ba IGE, favór ida normaliza hela. Obrigadu. Obrigadu. Tuirmai, deputada. Reprezentante povu iha Parlamentu Nasionál ne'e preokupa tebes, tanba situasaun ida-ne'e difikulta komunidade postu rua atu halo movimentu, enkuantu komunidade Atsabe kuaze nesesidade moris mai hotu husi Maliana. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post.